Fa'ala yafi'lu fa'lan. Kita main. Malém-malém dah main. Maka ditanyoe wasiet nyan bak Rasulullah, baru nyan, "La taghdab." Gata bèk beudé-beudé. Mana cit nyan, watèe awak lakah nama? Ayo, ayo. Dua, dua. Nyan aneuk kunci nyan. Hang teumé itu laén nyang kai maya. Dia kai peugah laén nyan. Yo, aku bilang dia nah. Dua malam, nah. Jak malam tu. Jadi, lôn keunong congkok inan dipakai lé awak pon, congkok. Jadi, awak pon posa. Posa malam, mana? Peugah bagi pon nyoe, karena lam tiba-tiba pakai. Jadi, ka keunan pukul bagi lôn, pukul 6, cok ini nyoe. Baru kami tu, mana apa? Ini hak dua posa malam. Gimana pikir dia tu paling dunia? Nanti wudu, ini terus, kali kami ilmu. Kami dalam rumoh ni, nyang po rumoh kami, cuma teumo nyang po rumoh kami. Nyoe kan po rumoh ke? Po rumoh kami, cuma teumo dia, tanya teumo ni, ni. Ndeh, tinggai luwa ke? Ya, tinggai luwa ke? Kau ni. Rumoh kami tu, kami tu, nyan, kami tu, bibit kat ni. Tuan tu, dua nyan, tu, dia. Paling kau ni. Nyan program, lôn woe bak deungon. Hai, nyoe lôn hunggop, nyoe jeuet, seut hunggop, teurangkul. Jadi, posa bak deungon, nyoe bukon leubeh keudong ngon boh. Nah, yue péng-péng cit upah seut nyan. Upah Yakub bukon nyan, hari bukon nyan. Nah, yue péng lôn, nyan ka beungèh laju. Udah dukun ka urang itu, ka beungèh laju lôn nyan ka. Maka meunan na kai ka leubeh. Nyang meupeubingai gata di lôn na, tanah satu laén. Meuti ka peurumoh, aci meutinggai ke. Nah, bang lôn. Kok kami ni. Tu kami ni. Bak bikin keunoe beudeh, keunoe beudeh, di pintu. Nak anu benda kami nong ya. Kami ada. Aneuk na lé, kue ka tadeuek peurumoh nyan, berarti ka tadeuek aneuk-aneuk. Aneuk hana meuhawa jih, hana payah jih. Idong nyoe ka tadeuek inong nyan, han kawén lé nyoe. Meuda nyoe, meuda jih. Ya, baik tu. Aneuk jih. Tapi sayang. Tapi bak sayang aneuk, nyang di muka dewa kadang di, sayang anak, sayang anak. Saya kan sayang anak, sayang bini, munafik ni. Emang dia ni kan. Nah, dia punya katanya, maka di tanyoe, la taghdab, Nabi, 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 nyan adalah sihat yang paling utama. Yang paling utama dan pertama, sikap tanyoe bèk. Meunyoe beungèh sikap tanyoe, meunyoe. Sehingga Nabi Muhammad sendiri geuwasiat lé Allah Taala. Cuba kheun Allah Taala pada Nabi Muhammad. "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Sekiranya gata Muhammad keu babah, tak keu peugah ngon duit. Ghalizal qalbi keu hati, beungèh keu peugah. Lanfaddu min haulika. Sungguh awaknyan bertebaran min haulika daripada lingkaran badannya. Maka Nabi Muhammad cukup lemah lembut. Iti ayat dia kena ada ruang saya udah ada Nabi Muhammad. Kheun Nabi Muhammad, "Rabbi, ighfir ummati." Ya Allah, neupeuampôn umat lôn. Fa innahum la ya'lamun. Awaknyan hidup bodoh, hidup mana mungkin ya, dulu. Ya, kheun Nabi Muhammad. Nyoe cit udah dunia. Pak tu dunia. Apa yang kau Dan pernah siapa pernah Abu Bakar tu? Pasal dia. Banyak juga. Nabi Muhammad hana meunan. Hana meunan. Bak Nabi Muhammad, bak agama, sampai di awal dong sendiri beungèh. Kan jumpa para di awal beungèh. Paling beungèh. Nyan bak bantu, nyan bak bantu, nyan. Pas sama ureueng keumurui Nabi Muhammad, mina ureueng Quraisy. Ah, mina ureueng Quraisy mandum-mandum teubiet siat u lapangan. U lapangan bak teumpat nyang manyang bacut. Teubiet keunan. Ah, teubiet keunan. Masuk Abu Lahab, Abu Jahal teubiet keunan. Watèe teubiet keunan, peugah Nabi Muhammad sallam masalah agama. Beungèh dah bola. Tak bola kaya Muhammad. Cilaka Muhammad. Alihaza jama'tana. Na patôt ka keunoe, keunoe, keunoe buet nyoe ka peukat ngon lôn. Keumanö buet laén nyoe, bèk ka geubang. Nyoe geubang nyoe nyan ka geubang. Tak baik akai. Tinggai geuteun tabbat yada, tabbat yada Abi Lahab. Tabbat yada Abi Lahab geubalah lé Allah. Cilaka dua jaroe Abi Lahab, wa tabba, cilaka Abi Lahab. Bunoe dua jaroe tu, wa tabba, cilaka Abu Lahab, hana lagèe nyan. Nyan keuh Allah Taala keunan oleh Allah. Akan aneuk, aneuk keumandau sendiri, aneuk adoe nyan sendiri. Nak nyan sikap gobnyan, kadang bèk meunan. Nyoe kon, nyan, nyan, lagèe nyan pun. Di Abu Jahal lagi, dari banyak kon lawan Nabi Muhammad. Watèe nyoe banyak-banyak Nabi Muhammad lagi. Dia lahé peuet ploh droe. Sigoe lahé peuet ploh droe, Nabi Muhammad sidroe bak ureueng jih. Tapi na laén kawan-kawannya nyang lahé sigoe Nabi Muhammad jumlah peuet ploh droe Nabi Muhammad. Amin. Jadi ka keuh rayeuk, sama-sama rayeuk. Meurakan peuet ploh droe ureueng, ka peugah nyoe, peugah jih droe ureueng, ka jipeuet raya semua lepas ni. Nah, buet deungon lagèe nyoe, nyoe ceramah nyoe. Inan peuet ploh droe ureueng ni, ka nyoe, plueng nyoe, plueng jih, ka nyoe, ka jih, kan ka beungèh nyoe. Ih, beurah beungèh tu. Kan Nabi beurah rata-rata beungèh tu. Tapi beurah, beurah beungèh. Ya, beungèh. Jadi, kakak Abu Lahab, Abu Jahal, dia duduk dalam balai, musyawarah sampai teurau. Musyawarah inan. Nabi Muhammad di balai inan. Balai manyang, balai manyang, di balai manyang. Di balai, lingka-lingka balai, saya nyoe, saya tadi, peugah nyoe, peugah jih, peugah jih, Abu Jahal, Abu Lahab, dua tu, ya Allah, Nabi Muhammad, anjing peugah apa, tapi baru lebih nyan. Abu Lahab, beungèh keunan Abu Lahab, Abu Jahal. Kheun Abu Jahal bak Nabi Muhammad, "Kamu Muhammad, kamu na tadi. Kamu musyawarah apa? Hanya kamu ada dengan gara-gara kamu itu." Nah, yang bodoh tadi. Bodoh. Jadi kheun Abu Lahab, Abu Jahal itu. "Hai Muhammad, maka pakai itu kan?" Nah, ureueng meunyoe tu. Ya, ureueng meunyoe, betul-betul. Ya, apa ni? Ka keuh kalian man tu Nabi Muhammad, eh. Hai Abu Jahal, walaupun raya droeneuh lôn, lôn hana raya droeneuh. Ya, Nabi Muhammad begitu. Abu Jahal, walaupun raya droeneuh lôn, lôn hana raya droeneuh. Baik, lôn, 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 lôn. Nyang paléng muda kuat lagi. Ya, dia Nabi Muhammad mana punya ayah wah. Pakak muda Abu Jahal, Abu Jahal. Meunyoe pakak muda lôn lagi. Payah muda. Baru nyoe semua dosa. Muda wah. Tu dosa lôn. Ya, mana lagi? Umar tak tahu kan Muhammad kan. Tu tingkatnya nanti ke. Ya, bukan dia. Kamoe luwa. Nyoe batèe, pakai batèe. Bak uroe, bak uroe, uroe gantô. Nyang makan na uroe gantô, nyang uroe gantô ada pendong ureueng. Ureueng jak na lagèe tanyoe jinoe, si uroe Rabu jinoe. Ramé-ramé. Na, na pendong ureueng. Sinoe sini terus keunan bak Rabu ya. Nyari nyoe nanti uroe gantô ya. Beuna, beuna. Terus Nabi Muhammad keunan, Abu Jahal ka trôh keunan, Nabi Muhammad ka trôh keunan, kawan-kawan nyang bunoe nyang leubeh dipeubeuet ka trôh keunan. Ka nyan, oh, ada nyang ka trôh keunan. Ngon nyan kalian ramé-ramé. Watèe ureueng jak ureueng gantô nyan, kalian ramé-ramé keunan, guna jalan nyan tak ramé dah. Ureueng jak ureueng gantô nyan nyang misalnya, hana ureueng gantô. Ada kalian na. Kalian Nabi Muhammad, juga Abu Jahal. Jadi kheun Abu Jahal. Muhammad, jinoe nyoe dong keuluwa. Soe hukôm? Peugah na hukôm dulu. Ya, ya. Kheun Nabi Muhammad. Kan hari ureueng, ureueng bohong. Hari ureueng, mana kira hari ureueng, bohong. Kan ada raya, bohong dia. Keu lukée Abu Jahal, ubé Nabi Muhammad, geumat laju bak nyang geutiek, sumpah watèe geudeh, dia lupa. Tuhan nyang mula nyan kan lom lam soto. Dong lagèe nyoe, Pak. Geumat lé ureueng nyang lawan, lambông watèe. Meunyoe lambông lé, lambông ni malée. Ini apa ukuran? Ada tu, ada tu, ada yang mana dia lambông dah, lagèe nyan. Ya. Jadi, ka keuh dong Nabi Muhammad, dong Nabi Muhammad ni. Dia Abu Jahal yang buat tu. Buat Abu Jahal, Abu Jahal buat Nabi Muhammad. Hai buat. Nabi Muhammad bilang, hai buat nyan. Hana buet, bacut hana buet. Padé éh hana buet Nabi Muhammad. Dia Abu Jahal ka lhèe, di bidang roh-roh begini. Roh begini, tenang-tenang macam ni. Dah, dah, dah. Ikheun awak laén, awak nonton. Hai Abu Jahal, peue tabuet? Dia kata, "Oh, kai teubiet, ubé-bé geude." Peue nyang buet Muhammad lam hai tabuet nyan? Makin nyoe makin teubiet, makin lemah laju. Leubeh baik jinoe balek. Dan gata ibu Muhammad. Ya. Hai, jai buka laju, buka dia, dia. Dia rumah juga. Yang ini tanya dengan anime, peta dengan anime. Ini tanya dengan anime, jadi dia kosong, kalau dia kosong. Tahu ini. Jadi kata, dan terima bujai. Dan bujai, ya. Jangan Muhammad. Dua nama. Wajib bukan yang mana lagi berapa? Suatu ibu lagi. Awal jadi. Jibril. Aduh, Jibril. Siapa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad dengan buat nyatakan, Nabi Muhammad dengan buat. Tapi Jibril bukan manusia. Dia yang hawa-hawa itu ni. Dia yang hawa-hawa. Aku jawab. Ih, mana dia kapal yang mati. Mati, ya, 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 mati, mati. Anak Jibril dulu. Apa ni? Tadi kata Nabi Muhammad. Ureueng yue, ureueng yue, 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 baru ni. Bunoe hana dilée. Baru, oh, baru. Sama dia, sama dia. Ya, ni. Jadi, kata, ingat bantu keunoe dan nak, karak tu dan nak, disambut di Nabi. Nyang deuh jaroe Nabi. Tapi Jibril tukang bantu. Ya. Ya. Ma lé ureueng jahai. Bah diri bunoe, ha, kaci ngon kai. Rupanya kalau, ya, di kau nak saudara. Jadi masalah luar bunoe dah. Paling. Dah habis. Nah, sebab tu Jibril. Ampun, agama Jibril. Kaum Nabi Lut, geukop dunia di Jibril nyan, dan titik. Cok, titik Jibril nyan, tanoh nyan. Syuah, syuah. Ah, betul. Masa boh pemukiman, kamu pemukiman yang balik nyan. Masa boh pemukiman ngon titik nyan buat tu. Buat tu, sampai ke manok didengar oleh orang lain. Duek na nyan. Awak nyoe deungoe droe nyan, leceh droe. Deungoe droe. Lam rumoh droe nyan, bak tanoh droe nyan. Buet ngon teuma nyoe. Ban trok keudeh, habéh trok ureueng keudeh. Buleuen meureumpok. Ya. Ureueng. Mandum mati. Mandum kaum Nabi Lut nyan mati mandum. Karena buet nyang kon-kon. Nyang cit nyan Tuhan dalam cici. Sampai cici dia, dia seumayang, seumayang. Dia puasa, puasa. Dia jaga, jaga. Ha, ni. Ya, apa kan peugah keudroe di Allah Taala, mesti dakwah Nabi. Kheun Nabi, "Ta'allamul Arabiyyah wa 'allimuhan nas." Meurunoe lah ileumèe nyang na lam bahasa Arab dan peurunoe kepada manusia laén. Jadi, beuet geuyue sungguh melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, meurunoe ileumèe dia. Bèk keu gura-gura, ubah-ubah dia meurunoe ileumèe, bèk. Sehingga ulama lalu bukan pantun ileumèe. "Ta'lam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun aw anwanun li kulli mahamidi." Nah, meurunoe ileumèe, ya, ileumèe nyan bantuan geutanyoe nyan, bantuan geutanyoe, pakai sampai teubang. Nyoe pakai laén payah tamita-mita. Nyan meureukat rambot. Saboh moto busu, payah mita moto busu. Meukat pulasa. Saboh moto busu, payah mita moto busu. Tiba moto lah. Nyoe ileumèe hana payah si moto, cuma droe laén dah. Yang ni ileumèe dah. Cok keunan dah bukan ileumèe juga, ada masalah jih. Di barang ni, di banyak. Ngon banyak. Yang di kira, fadlun wa anwanun li kulli mahamidi. Ileumèe nyan adalah satu kelebihan dan satu pertolongan li kulli mahamidi bagi tiep-tiep nyang punya. Tiep-tiep nyang punya ditulông lé ileumèe. Tiep-tiep nyang punya kelebihan ditulông dalam ileumèe nyan. Jadi oleh karenanya maka ileumèe lah kacau. Maka ileumèe nyan geugaséh lé Allah sehingga kheun Allah Taala, "Ana alim, uhibbul alim." Lôn ureueng alim, lôn galak ureueng alim. Nyoe galak ureueng alim hana peue. Kan lam syeuruga ka galak-galak droe. Geutanyoe galak keu dara barô nyan. Oh, ni. Keu na. Hai, udah luar ni. Ya, galak. Itu dah, itu dah. Inan dah. Galak, galak. Ya, galak, dah mau juga, no. Keu na. Jadi, Allah Taala galak keu ureueng alim. Karena dia alim, galak keu ureueng alim. Maka ureueng alim bertemu dalam syeuruga. Maka ureueng alim nyang maté, nyan dia maté ureueng alim nyan, ureueng alim bertemu syeuruga, hana susah. Masuk di antara ureueng syeuruga, misal ureueng alim. Ureueng bang, ureueng sabe, meuwatée ureueng malam hana bang, di mulai tiga nyan bang, nyan mau syeuruga, misal. Ya. Dan na laén-laén, Nyang geupeugah. Jadi oleh karenanya, maka manok ileumèe nyan ka geuba lé Rasulullah, Rasulullah berarti. Ya, maka Rasulullah rahmat. Nah, tapi kada pikir di Rasulullah nyan ayah dia betul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Hana na Muhammad itu bapak salah seorang daripada lelaki kamu ke. Ke ayah bukan ayah beliau ke. Walakin Rasulullah wa khataman nabi. Tetapi Muhammad adalah Rasulullah dan penghabisan daripada Nabi. Bina nabi-nabi mandum yang terakhir adalah Nabi Muhammad. Hana nabi gangkat lain na. Geutanyoe umat nyang paling terakhir, Nabi Muhammad nabi yang terakhir. Nyan tinggai preh kiamat saja. Preh kiamat dunia, preh kiamat dunia, nyang mukmin tamong syurga, nyang kafir tamong neuraka. Nyang pasti Allah nyang mampu. Meunyoe Nabi Muhammad kan, nyang pasti Allah nyang mampu. Karena diberi ampunan Allah daripada maksiat. Ngon maksiat nyan diberi ampunan Allah Taala. Nyang jih nyoe, bèk dua dalam telepon, malam-malam ka peugah. Dua Allah Taala ka peugah. Ya Allah, nyoe lôn hamba Droeneuh nyang paleng le dosa. Di gampông nyoe hana ureueng laén nyang paleng le dosa melainkan lôn, ya Allah, até nyoe. Gampông nyoe hana ureueng nyang paleng le dosa melainkan lôn, ya Allah. Lôn nyang paleng le dosa, ya Allah. Ngon nyan baru dilakèe, "Ya Allah, meunyoe meunan peuampôn dosa lôn, ya Allah." Soe teuma laén peuampôn dosa, ya Allah? Melainkan Droeneuh. Droeneuh nyang peuampôn dosa lôn. Jadi oleh karena nyan talakèe, talakèe, tiep malam, tiep malam talakèe. Bak Allah yang sangat kasih sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Pun ka. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang paling murah, yang paling kasih sayang. Hana nyang paling kasih sayang daripada Allah. Hana nyang paling murah daripada Allah. Allah Taala watèe geubri geutanyoe hana geukasôk. Hana peugah nyoe kan. Ka cukup gagah peugah nyoe. Tapi pasai hana tasyukur. Ka cukup ganteng juga, masa ka hana cukup ganteng? Hana geukasôk nyan. Ha, ini. Eh? In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Nyan kata buat nyang keudroe. Wa in asa'tum, falaha. Nyan ukur keunan keudroe jih. Tabeuet malém keudroe. Hana tabeuet laén keudroe jih. Taibadat, ibadat keudroe jih. Hana ibadat, sedekah keudroe jih. Jadi oleh karenanya betul-betul bahagia, maka Allah Taala sangat kasih sayang pada dia. Ada jih geutanyoe selaku hamba Geuh nyan, beujeuet keu asoe syeuruga mandum, sama lagèe Nabi Muhammad. Ya, beujeuet. Geulakèe bak Allah Taala, umat Geuh nyan beujeuet keu asoe syeuruga mandum. Sehingga bak malam nisfu Sya'ban, malam 15, malam 14, malam 15, nyan malam nyan geulakèe Nabi Muhammad, umat Geuh nyan beujeuet keu asoe syeuruga. Malam nyan na trôh Jibril. Muhammad, beudôh. Keunoe teuéh, teuéh malam. Nyoe malam geuéh, trôh Jibril nyang beudôh. Hai Muhammad, meuta beudôh malam nyoe. Teuéh Muhammad, nyoe pun ka trôh kiamat. Kon, beudôh tu. Gata jinoe, talakèe umat gata ampunan dan geutamong dalam syeuruga. Muhammad tu. Jadi, tak apa. Buet Nabi Muhammad seumayang hanya dua rakaat. Nyan lakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, umat lôn neupeutamong syeuruga mandum-mandum, bèk na sidroe nyang tamong lam neuraka malam nyan." Oh, singoh beungoh, ka ilok. Singoh beungoh, trôh Jibril. Peugah lé Jibril, "Muhammad, doa gata Islam ka teurimong lé Allah Taala, geubri kepada gata sipeureulèe umat gata tamong syeuruga." Peugah sipeureulèe umat gata tamong syeuruga, dua peureulèe tu. Kemudian Nabi iman dua peureulèe tu malu apa? Oh, lupa dah. Keupeue sayang geutanyoe ureueng nyang na deungon batèe nyoe, deungon peugah nyoe, dan laén-laén. Peue jih hana tamong syeuruga dua peureulèe teuh, kadang nyan hana lôn na peureulèe teuh. Nyan, nyan, rugi kami. Ini wah masalah. Nah, bayangkan ini. Kamu neraka apa? Kamu boleh ni rasa kamu. Yang mana, mana ya? Itu ya. Mobile kau yang nak ya. Siapa nak betul? Dah, ya, tapi Nabi Muhammad cukup sayang pada umat. Sehingga malam nyang keupeuet na, trôh lam Jibril. Ya, peugah lam Nabi Muhammad, "Muhammad, beudôh lom. Beudôh lom." Kiban lom Jibril. "Beudôh nyang Muhammad, beudôh lom." Beudôh jak Nabi lom, jak seumayang bak Masjid Madinah nyan, Masjid Nabawi, dua rakaat sunat hajat, dan geulakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, umat lôn mandum-mandum neupeuampôn desya, umat lôn mandum-mandum meutamong lam syeuruga, bèk keuneuk siksa lam neuraka nyan." Nyang beulakée, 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 padum goe beulakée, nyang ka hasé beulakée, ya boh. Ya ilong. Ya ilong, pada teungoh-teungoh. Trok Jibril lam surga. Muhammad, umat gata ka geubri lé Allah Taala 2/3 tamong surga. Rupanya Allah, lam 2/3, malam nyoe 2/3 tu, ka 2/3. Mantong nyan lé Nabi. Jibril, 2/3 tu ho rumoh malu. Beliau, na beliau malu, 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 malu. Malu, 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 2/3 umat gata ka geubri tamong surga. Maka mereka hana mau. Ya, malam singoh trok. Rupanya malam singoh malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban, malam 15 Sya'ban. Trok Jibril geupeugah. Di Nabi kebetulan malam nyan, nyan malam geuwoe bak Aisyah. Aisyah kan peurumoh muda. Malam peurumoh muda, dia ka keuneuk geuwoe. Alah, alah, ba, ba, ba. Ngon peurumoh muda, ka keuneuk geuwoe, kata. Ya, apa aja lagi? Jadi, ka keuneuk Jibril, "Muhammad, Muhammad, muda." Ya, ni, kiban lom Jibril nyoe? Nyang doa lom. Kok teuka mata doa, udah ka meuseujid, lalu ada, "Nyoe jinoe, gata nyoe u Baqi'." Nyoe kuburan ni, ya. Itu nyoe kuburan, deungon malam, ada jadi. Nyoe kuburan, bak kuburan Baqi' nyang cukup jai kuburan-kuburan nyan tu. Bak kuburan nyan, nyan seumayang, inan doa, lakée kuburan. Kiban. Kujeuet sayang tadi. Ada ayo-ayo betul. Kamu jangan lupa perintah di Jibril. Jangan. Meudoa. Dia sembahyang sunat aja, rakan meudoa. Meudoa sampai beungoh. Nyang malam nyan hana meudoa siat. Sampai beungoh ni. Ingat, Sayyidina di Aisyah nyoe, nyang peurumoh Nabi nyang termuda nyoe, watée jaga nyan, jaga Nabi hana lé. Sibuk nyan. Bah lé lakoe nyan hana Rasulullah. Hana lé nyan. Bukan kiban ya Rasulullah. Bukan buat peurumoh laén. Sedangkan malam nyoe malam hak keudroe, tapi hana lé nyoe. Ya, aku bawa bina rumoh laén malu bawa. Kok tahu pintu man sikureueng, man padum nyan, man lapan tu. Meunyo ada sikureueng tinggai kami lai dua. Ha, lapan boh pintu tu pun. Tok, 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 tok. Dia boleh ureueng dalam boleh hai. Hai, soe nyoe? Ureueng tengah malam nyoe. Nyoe lôn, Aisyah. Peurumoh Rasulullah. Cuma pukul bunoe malam-malam, bunoe malam lagi apa ya pukul ya pukul kamoe nyoe. Ka Rasulullah kalau nyoe kan hak balok. Tanyong pada kalau kan hana lé nyan, kada ka balok nyoe. Hana sinoe Rasulullah. Nyoe hana hak lôn, hak gua bunoe lôn. Hana padé, buka pintu lé. Ya buka pintu, mandum nyang buka pintu. Buka pintu lé. Buka pintu. Ini pintu mulai. Buka pintu periksa, kena pedih, kena pedih, kena pedih. Terus bawa urut tempat ni, kan? Mana, mana, kadang kena pedih kan. Siapa ni kan? Jadi rupanya hana. Man dapat bawa ke rumah lain, ureueng lain hana. Kami bawa ke rumah dulu. Aku pun ingat ya. Mungkin kadang bawa bak ni, bawa Fatimah. Ha, Fatimah aneuk Rasulullah ya. Aku bak ni kan. Cocok tu Fatimah. Cocok. Mana cocok itu dengar dalam itu. Dia kata, "Hai, hai, soe hai, cocok itu kamoe kat tengah malam nyoe. Kamoe tengah tidur nyoe. Soe dia cocok itu nyan." Nah, tu nyoe lôn Aisyah peurumoh Rasulullah. Ha, nyan, ha, lôn Aisyah peurumoh Rasulullah. Nah, teuma peue keunoe? Jak keunoe, lôn jak mita Rasulullah, karena Rasulullah hana lé sijak lôn. Malam nyoe lôn ka hana lé, mungkin ka buat badan lôn. Nah, dia, hana, hana keunoe. Dah hana kamoe tuléh. Hana kai dah kan kamoe tuléh, kada cara kan kai tu. Tu hana penting ni hana kamoe tu. Jadi kata tu mandum kamoe. Ya, kamoe tu. Tu kamoe tu kadang kena pedih, kena pedih dalam rumoh nyang mungkin, nyang mungkin je dah. Hana Rasulullah sinoe. Jadi kata mana Rasulullah, beurah lé nyan Islam. Itu kalau besar rumoh-rumoh nyang laén, tapi hana lagi. Bagaimana hormat Rasulullah orang yang malam nyoe? Meusah di rumah Fatimah, karena ayah gajah dah mau ni. Ya, kalau saya. Jadi kena rumah Fatimah, kena dalam masjid lah. Kita jak masjid deh. Ya, masjid periksa dalam masjid, kena beri imam periksa masjid malamnya. Kan sepuh muda, hana lé sering nyoe. Tentang kita dulu tegar dulu syak. Tahu lah. Nyoe hana. Kena sepuh muda, kena kena, papa tu payah dulu deh. Nyoe soleh. Nah, baru nah. Nah, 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 nah. Jadi satu kali periksa sinan dalam masjid hana. Luang sinan ni periksa. Akhir pun tengah sinan ni. Kadang dah nyan tanggung jawab ni. Ya, rupanya apa cakap? geutakan di sinan ni, bah, ya. Kadang kalian geujak baki, dah jijak baki lé. Sinoe hana, sini hana, kadang geujak baki. Geujak baki lé, ya. Ka geujak lé, ban geujak baki lalu, siteungoh lalu. Deuh cahya, cahya Rasulullah, ni beudôh lagèe bak u, manyang u langèt. Ka beudôh cahya Rasulullah manyang u langèt ni, lagèe bak u, keu sinadi di Rasulullah. Nyan cahya, nyan cahya Rasulullah nyang ka beudôh tadi. Nyan, jak keunan ju, bantu keunan. Ka nyoe Rasulullah. Geuklik-klik dua Fatimah geutanyong bak Rasulullah, "Hai ayah, hai Rasulullah, hai ayah, pakon teuma meunoe droeneuh? Ureueng hana peugah bak kamoe, peue na troh musoh bak droeneuh, nyan, peue lé nyan droeneuh peugah bak kamoe?" Ya, peue kheun syarat abang nyan, peugah bak kamoe. Lam tuboh kamoe bèk lagèe nyang sidroe nyoe, lam tuboh nyoe. Ya, di lam kuburan nyoe ka neujak droeneuh. Ya, hana, hana, makhluk hana, hana. Mai gata hai Fatimah, berarti man ulôn. Ubena ureueng inong umat lôn, lakèe doa siat di gata. Meunyoe di gata, ka bantu lôn, ubena ureueng inong, ureueng inong lôn deungon lôn, ubena ureueng inong nyang jak umat lôn, ka lakèe doa di gata, meutamong syeuruga. Meutamong syeuruga. Nyang jih jameun na kawin Fatimah. Dua Fatimah, nyang ka na dua Fatimah, dua ureueng inong. Nyang kawin dua Fatimah, ureueng inong. Geuh kawin, kawin bu, kawin dua Fatimah. Oh, iya, kawin dua Fatimah. Dua Fatimah, dua malam nyan, malam nyan, nyawa ureueng inong tu. Supaya ureueng inong tamong syeuruga. Ya, doa syukur. Ya, kan? Syukur pada Fatimah. Dua Fatimah, kan dia tamong tu. Dia tamong, doa tamong syeuruga, tamong ureueng inong. Sinoe sama dalam na, kawin dua Fatimah, kan? Mudah debat, kan? Jadi, ka kheun lé nyan, bukan lé Nabi lam bak Aisyah. Syah, dikatakan kamu mata. Ha, ini keu alim-alim agam. Ya, ini. Meunanti kata Ali, kamu Ali kata, keu alim-alim agam. Supaya agam nyan beutamong syeuruga, di lôn doa mandum keu nyan. Keu Nabi, doa mandum. Ka kheun doa malam nyan, tapi iteubiet saja kami aku. Doa, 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 doa. Ya. Lalu nyan, troh Jibril bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, nyoe Allah Taala geupeugah bak Nabi Muhammad, kan? Umat gata mandum ka geubri tamong syeuruga. Ya, dia malam mandum tamong syeuruga. Nyoe dia nyoe ka syeuruga mandum. Asoe syeuruga mandum. Umat ni asai baik balik. Ho laén. Bèk balek keu umat Nabi Musa. Bèk balek keu umat Nabi Isa. Bèk balek keu umat Nabi Ibrahim. Millata Abraham. Bèk balek na. Pertahankan agama Islam Nabi Muhammad. Langsung dalam syurga. Ya, sampai dia jawab kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di oleh karenanya, maka lahé Nabi Muhammad nyoe beutôi-beutôi rahmatan lil alamin. Rahmat keu seluruh alam nyan. Gara-gara Nabi nyan geumeunang, nyan ibadat meuharab. Dan Allah, ya ampun, mungkin kita tahu juga, ada yang nyan. Ya Allah, ampun dosa lôn. Bèk tamong lôn lam neuraka, bèk tamong lôn lam syurga. Ya, ya. Kadang na tidak tahu kadang sampai tu ya. Doa, doanya anu tu. Ya. Paling kan satu dengan, ya Allah, Nabi paling lôn kerja. Bèk saleh, bèk saleh bui. Paling nak lakèe nyan lah. Nyan dia ada lakèe lah. Dua lah, tiga lah. Padahai penting kaya. Penting dah lakèe tahu kita tahu rumah. Dan pada bila kita baik pada yang baik tak ibu, baik tak ada tahu dan sebagainya. Ya. Jadi oleh karenanya rukun-rukun rohnya, Nabi tanyoe ka lheueh geutanyoe. Ka lheueh geutanyoe dan geutanyoe ka jeuet keu asoe syeuruga, asai mantong geutanyoe bèk taminah bak agama Islam Nabi Muhammad. Sebagaimana kheun Nabi Yakub bak aneuk geuh, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Gata aneuk lôn, bèk tamaté melainkan gata Islam. Beugasien jeuet, beupapa jeuet, beusihat-sihat jeuet, beusakét jeuet, beuhina jeuet, beumulia jeuet, beukaya jeuet, teutap maté beulaih. Karena ada kaya that tanyoe, hana tapuwoe akhirat kaya. Ada kaya pangkat that tanyoe, hana tapuwoe pangkat nyoe akhirat. Hana. Nyang tapuwoe keudeh adalah ileumèe dan amalan. Bang tanyoe lam kuburan, man rabbuka? Siapa Tuhanmu? Na ijak Honda ya jauh. Na ijak motor ya jauh dah. Na ijak kami ni ya jauh dah. Na kali hai dah bawa kami nya. Ada ni mana ada yang aku dah bawa kami, kami mana yang itu kami. Untuk mana dia dengar? Tu kaya apa kapan kau ni? Kah zaman nenek ni. Kami, ya, ya, kami tak kenal. Ikut kami. Nah, dia dengar. Nah, dia dengar, segera dia dengar. Kami, kami yang ada, ada. Hana deungoe. Hana deungoe lé Allah Taala, tapi kami bukan lagi. Ya, jadi tunggu itu lagi. Tinggai Imam Syafi'i ni, ureueng jih, Bukhari. Teungku Bukhari, rawi Muslim, rawi Bukhari Muslim, Bukhari nyan. Tinggai masuk Ibnu Katsir. Awai nilai. Jadi apa dia nanti? Dia kalau menjaga, dia berjumpa dengan umur, dia orang yang umur, dengan kebun, dengan rumah. Masa orang itu lima. Ikut lima, di kalau ikut, kadang ureueng lima kan, ikut ureueng kan, ikut lima, kadang lima lebih jauh. Ikut, ikut semuanya. Ke, hai Bukhari, kah kan keunoe keu Bukhari teuma? Imari di lima nyan rupanya. Hai Bukhari, kah kan keunoe keu Bukhari teuma? Kon nyang umum-umum. Na saya beri. Cuba kecil ngai, dia orang. Dua rumah betul baik, Pak Mat. Mat, di lôn kan aneuk dia pun. Betul. Kamu tak ikut dia rumah, belum ada. Hai, bukan ni kata, kena buka dia, Pak. Tu bukan yang kena. Ni ikut dia rumah, belum. Nyoe aja bukan nyoe, nak ikut dia rumah, belum. Mana dengar dia, belum. Jadi, na awak jaga kan, bak bangun dah. Minta lôn pun dah. Nah, di ladôm mu, jak buet. Nyoe ureueng dalam mu, apa yang buet? Nyoe ureueng dalam buet, hana apa yang buet. Tinggal lalu teungku nyang ka raya-raya buet nyan. Na apa yang buet, ya? Abu Tumin, macam ni pula. Ha? Abu Seumalanga, Abu Budi, macam ni pula. Nah, ya, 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 nuri tu. Ini kalau paling tinggi, ya, dah, ya. Ini, ya, ya, ya. Ha? Ya, ngaji. Abu Takur. Macam ni, ya, dah, tapi dah, ya, ya. Ini macam mana, dah, tapi, ya, dah, ya, ya. Bapak nang, ya, ya, Abu Takur. Hai muda, kamu ni, coba ni. Dia cik kan dia belum. Ya, mau baru lebih pendek kan dia belum. Sekian kamu lebih dah. Ha, jauh tu, jauh, jauh. Ya. Nah, banyak. Tapi nah, jauhnya. Bahkan, bahkan nah, ilmu bunoe. Nyan ilmu nyan ada besar, besar berani. Ubena Usama bin Zaid ngon Abu Thalib. Ya. Maju Abu Thalib dari na. Masih ilmu yang dicari. Nah, iya kan? Ini geupeugah lé Rasulullah. Kata Bukhari, "Al-ilmu yahrusuka." Ilmu nyoe dijaga gata. "Wal malu tahrusuhu." Nyoe harta gata tukang jaga. Hantu malam tadi. Keu buka keudè nyoe. Tapi meunyoe ileumèe jaga nyoe, rakyat ureueng-ureueng malam. Hana jaga, hana apa, jaga nyoe. Nyang hana beuh. Nyang syubhat beuh. Nyang korupsi nyang beuh, beuh. Korupsi. Nyan na, buka ileumèe bunoe. Nyan, nyan. Nyan sabu-sabu, bah. Mungkin habéh ke. Mek nyan. Itu peugah lé mek. Maka tak kata, siapa yang kena sabu-sabu? Ureueng ada mek. Hana sabu lagi. Saya pun hana sabu. Ya, jadi oleh karenanya maka ilmu yang betul dia harus buka. Ilmu yang jaga tanyoe, wal malu tahrusuhu, nyang harta dia bukan jaga. Dia wajib berpihak. Ya. Jadi, oleh karena itu, maka mari kita berhubung dengan kamu no ilmu sampai mati. Meunyoe geutanyoe hana malém droe. Mari kita dengar ilmu sampai mati. Meunyoe geutanyoe hana malém droe. Baik, agak-agak geutanyoe hana mati. Ya. Mari geutanyoe untuk tagasé kepada ilmu sampai mati. Nyan saja. Mari teungku-teungku nyang ka malém, geuseumeubeuet sampai mati. Ya, kan? Jadi, dengan kana lagèe nyoe, Pak, geutanyoe ka bahagia. Di dunia bahagia, akhirat bahagia. Di sini senang, di sana senang. Di mana-mana senang. Terima kasih, Muda. Untuk yang nasihat singkat buat tuan, mudah-mudahan bermanfaat kepada adik bersama, lebih-lebih dari budaknya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya, lakal hamdu kama